Amen. Tata wethu. Haleluya. Sibisa kumama wethu, oomama bonke bangaphakathi nootata, nolutsha nabantwana abancinci ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Qala ndizoma ndizokumela umnikelo, blessing time, Over time. Offering time. Blessing time. Siza kufumana ke phaa kwincwadi kaMateyu. Chapter 5. Verse. Ndifuna verse 23 noma 24. Ngoko ke xa sukuba usondeza umnikelo wakho esibingelelweni, wathi ulapho wakhumbula ukuba umzalwane wakho unendawo ngakuye. Verse 24. Wushiye apho umnikelo wakho phambi kwesibingelelo, uhambe uye kuxolelane nomzalwane wakho kuqala, wandule ukuza usondeze umnikelo wakho. Amen. Incwadi le ebhalwa ngumvangeli uMateyu. Sixelela xa siza xa uza kunikela, uzawusondeza umnikelo wakho. Ithi uyakukhumbula uba ukhona umntu othi akakunaxolo naye. Ithi ushiye nje ubeka apha ecaleni. Uqale uyokuxolelanisa. Apha sicela ukuxolelanisa ke kubalulekile bethunani. Amen. Uxolo lokuqala lubalulekile. Amen. Xa singakwazi ukuxolela sibamba iintsikelelo zethu. Jesus. Hallelujah. Azehli iintsikelelo kuba singaxoleli, ziyabambeka. Kanti xa sixolela ziyakhululeka. Amen. And ungaxoleli awonwabe emphefumlweni. Jesus. Yeah. Amen. Cala ube noqala ube noxolo nesiqu sakho. Hallelujah. Kuba kaloku ukugula oku kungaxoleli, asixoleli, siyalayisha yonke into ehlapha kuthi, siyigcine apha ngaphakathi kuthi. Amen. Singakwazi ukuxolela. Ndandingakwazi ke nam bekunana ndithetha ngento endiyaziyo Nkosi yam. ngothi komntu azolatha mntu lathi isiqu sam. Jesus. Ndandingakwazi bethuna ukuxolela. Hey, Nkosi. Ndingumntu ohleli nje unenqaba. Umntu ubundenze into ndiyibambile. Hayi nako nokona bakophi unyaka. Eleke ndisiza ndisabambe laa nto Nkosi ayisuki. yam. Amen. Noba ndiyakujonga kuthi qatha laa nto uba wawundenza into ethile kanti wawuthe kum. Hey, Ndaqonda wathi kanti ndaqonda ndithule ndingathethi. Ndigcina akulunganga. Ungaxoleli bethunani. Sesine-high blood nezinto neeswekire ukungaxoleli. Jesus. Seziya ngokukhonza ingqondo ityhilakele, hayi mani ndim noba ezigulisa ngezi zinto. Sendikhunje nje ukugcina Jesus. izinto ungakwazi ungayithethi uyikhuphe uyixeba ndiyayisusa ndiyayikhupha. Uxolela kubalulekile bethunani Jesus. kakhulu. Hallelujah. Yonke into yenza kunoxolo, yonke into ihamba lula mani, yonke into ihamba Njalo. lula. Akumandanga ukungaxoleli. Hey, Jesus. Hayi akumandanga kubuhlungu. Nkosi yam. Kanti xa uxolela kuyakhululeka, uba mandi, free, ukubambeka. Umzimba ubambekile xa ungaxoleli. Uyabambeka, hayi ndiyakwazi uyabambeka. Ndiyazi nyhani ke ndithetha ngento yoba iyabambeka, ndazi uba umntu iyabambeka, but ndathi ndawungenisa unyamo lwam enkonzweni. Nkosi yam. Uba ngafika kuthethwa ngoxolo, yhe hayi kuthiwa kum nyhani, kuthethwa ngolu hlobo uba zama ukuxolela. Akululanga ke ndiyayazi bathi abantu uxolela njani ukwenziwe into embi ngumntu. Jesus. Uxhomekeke uba lo mntu ukwenze ntoni. Noba ukwenze ntoni, xolela mani. Amen. Mayidlule le nto, mayingahlali, mayidlule. Ngoba kaloku noThixo wabaxolela abantu bebebethele emnqamlezweni. Ewe, wayengenzanga nto. Amen. Wabaxolela. Nathi funeka sifunde phaa kuye ke ngoku abakuxolela uba bekwenzile, nathi sikwenze, sixolele. Nyhani ke ndaye mna ndixolela ke ngolo hlobo ke nam mane ndiba ngathi ndiye kule nto yovisitha kuthethwa ngoxolo. Yho, hayi inoba iza kum nyhani le nto. Nkosi yam. Mandiyizame olu xolo ndibana mandizame intliziyo yam kuqala ndithethe noThixo, uThixo ongena entliziyweni yam. Undizame, khawundisebenze mani, yaba izosuka ngoku. Njalo. But ndisebenze, ndizame, ndiyalifuna nam ulenza, ndisebenze. Ndikwazi ulicela emntwini noba kandenzanga nto, ndiye noba akavumanga noba uvumile. But uba akhandimenze into umntu loo nto, aba kaloku usuka nje umntu angakuthandi, abaqhubeka ntoni, ubona umntu ecapukela uba kuthe msenathini akakuthandi. Nkosi yam. Andikuthandi, ndiphiwanga yhu. Yho. Bekutheni? Hayi, andiyazi. Oh Nkosi, hayi. Jesus. Wenziwa kungazi. Iya, uba umntu endiyenzileyo rongo, ndicela uxolo. Uba ndim, ndiyaxolisa, ndiyabaqhubeka, ndiyaxolisa. Uzithobe, nakho nto iza kwenzeka yona mani. Uzawuba rayithi futhi ndawuqala xa uthe wayenza loo nto. Kuba kaloku uThixo uthi ozithobileyo uphakanyiswa, ophakamileyo ngokuthoba. Hallelujah. Sizame ezo zinto sizisebenze, sizenze. Jesus. Sizilungise kuse-eli bethunani, sixolele, ngoba kaloku nyhani ke imivuzo yethu iyabambeka, yonke into yethu, iintsikelelo zethu azizi. Simane sizibuza nokuba theni Thixo ngasiphenduli, kunini ndithandaza, ndingotheni mna ndedwa, kunini ndimcela sendlini nam, ndiyahlala kweengontsi ndithandaza, theni ngamphenduli? Nkosi yam. Oh, inye kungaxoleli. Jesus. Hayi, ayikho enye into. Uthixo uyakubona uba uxolo alukho.